Uno sopra l'altro è dietro furgone bianco mi sembra dal suono Giango spacca almeno col martello dai porca madonna Dai spacca col martello entriamo porca di Ma ci vedo ma Porca madonna Sto plantando lino vieni Arriva da dietro Corridoio Pingo Fatto il drone Passato in dubbi passato in dubbi Oddio mi stava togliendo la guba Ah il bierdo Giango un pochino più sveglio porca madonna Sei sleggi ci sta il filo chiamo una martellata coppa entriamo C'è qui non è che dici ce l'hai con me no però No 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 No